Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 6 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha, co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa, gawˇ lehˬ ve Jawˇmawˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ htaꞈ te ve hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ-a veuˬ. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ, Maryland State, Maryland ပြည်နယ်, Baltimore venˇ awˬ hk'aw lo, Saint John Properties tehꞈ k'oˆ ve yehˬ miˬguiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ te hawˇ ve company lonˉ teˇ maˬ ve sha hteˇ lonˉ, Edward Saint John tehꞈ meh ve chi teˇ g'aˇ, yawˇ ve g'oˍ htaˇ yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ teˇ maˬ te piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ maˇ faˍ maˇ liˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ le le hk'aˇ hehꞈ cheˇ hehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ teˇ maˬ te ve yoˬ. Htaꞈ maˇ k'oˆ le, chi hk'awꞈ ngaˬ hui yehˬ miˬguiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ hawˇ te hehˉ kuiˬ hk'aw g'a ve awˬ mehꞈ awˬ hk'aw lo dollar 10 lanˇ nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ hui vawˆ taˍ ve, nawˬ hui g'a taˍ ve laꞈ sheh hk'aw ve liꞈ hpui chi htaꞈ hpeuꞈ-a nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la ve yawˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hpeuꞈ-a nyi htaˇ, a shu yawˇ ve awˬ meh te bvuhꞈ-a ve teˇ g'aˇ ve htaꞈ dollar 55,000 laꞈ shawˍ te laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, cheˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˇ k'ai ve yoˬ. Maˇ kaꞈ maˇ dawˇ law, ha kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Chaw mawˇ chaw shi hpehꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hawˬ chehˇ mawˬ. Lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˬ shehˇ te leh hawˬ pyawˬ jaˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ chi hpaˇ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ piˇ, cheˇ k'ai piˇ, hk'aˇ k'ai piˇ dawˇ leh, yawˇ g'a ve awˬ mehꞈ awˬ hk'aw lo kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ, pyawˬ jaˇ ve yoˬ. G'a ve chaw kaꞈ maˇ dawˇ law-a ve pa taw, hk'aˇ k'ai ve yoˬ, cheˇ k'ai ve yoˬ, anˇ kaꞈ anˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ hpfuhˇ aꞈ ca shawˍ k'o, suhˍ ha ngaˇ chi shehˉ awˬ hk'oˆ cawˬ ve dollar 50,000 k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chi hk'e ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Facebook hk'oˆ bvuhꞈ teˍ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ-oˬ, sha hteˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh, yawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a ve aꞈ, chi hk'e ceh ceh ha lehˬ k'o, ponˬ laˬ ve 2000 hk'awꞈ hpaˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve teˇ maˍ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui htaꞈ peu laˇ ve awˬ, oˇ ve aꞈ kehˉ anˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi awˬ ngaˬ hui awˬ pon anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ka kehˬ ve, ngaˬ hui hk'aˇ k'ai ve, ngaˬ hui cheˇ k'ai ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ anˇ leh, ngaˬ hui hk'aˇ maˇ k'ai leh, ngaˬ hui cheˇ maˇ k'ai k'o, G'uiˬsha geh lo ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo, meuˇ kuiˇ shiˍ lonˉ tawˆ la ve nyi leh cheˇ k'ai ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ shawˍ k'awꞈ shawˍ nyi, oˇ chi ve lehˬ uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ leh, g'aꞈ ca laˬ ve awˬ meuˇ kuiˇ hk'aˇ suh laˬ ve awˬ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, jawˇmawˇ k'oˆ ve chaw jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'awꞈ tiˉ paw ve awˬ, chi awˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ law. Chi awˬ Heˍroˆ hawˉ yehˬ hk'aw lo loꞈ e ca na e piˇ ve, maˇ heˆ ceˇ k'awꞈ k'oˆ htaˇ cheˇ k'awꞈ k'ai ve awˬ k'awꞈ anˇ jaˇ hk'aˬ hk'e te ve lehˬ, jawˇmawˇ k'oˆ leh jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw maˇ paw la law k'oˆ ve, k'awꞈ k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ teˇ yehˬ hk'oˆ jehˇ sheˍ ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo yehˬ teˇ awˬ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e Maˍriˆ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Po htoˇ anˇ caꞈ ve jawˇmawˇ k'oˆ leh awˬ hawˉ yehˬ hk'aw paw la ve aˉ heˆ law tehꞈ k'oˆ leh, yuˬ yuˬ laˬ ve shi lawˇ baˬ mvuhˇ laˬ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, oˇ ve teˇ nyi awˬ yawˇ shehˍ hpaˇ gaˬ ve teˇ haˉ maˇ heˆ. Yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ. Yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ peuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 8 te leh 20 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ la ve teˇ haˉ htaˇ, Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Yoˇsehꞈhpaˆ geh laˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈhpaˆ a kaꞈ a jaˇ, kawˆ kaꞈ kawˆ jaˇ, cheˇ kaꞈ cheˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te laˇ ve leh ngaˬ hui suh tuˬ yoˬ hehˉ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ k'o, nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ k'oˆ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve, haˉ ca nyi awˬ heˆ kaꞈ, nuˇ hkawˇ hk'aw lo paw la leh nuˇ loꞈ k'oˍ hk'aw yaˇ ehˉ kaꞈ iˉ yaˍ laˇ tuˬ ve, nawˬ hui haˉ ca nyi k'oˆ laˇ ve, chi pa taw yawˇ hui kaꞈ tuˬ leh ca nyi ve teˇ htaˇ g'a mawˬ ve anˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ jaˇ ve, oˇ ve hk'a shuˍ Yoˇsehꞈhpaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa yawˇ maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Iˉsaˍyaˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ pon yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la peuˬ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve a shu le? Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le? Yeˍsuˆ yoˬ law k'o lehˬ, cawˬ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ maˇ heˆ sheˍ law k'o lehˬ, ngaˬ hui maˇ cawˇ sheˍ tehꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve, yawˇ ve awˬ meh lehˬ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve law. Laˇ hoꞈ ve awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, maˇ ve awˬ hk'aw lo a awˉ bawehˬ တိုင်ပင်ဖက် le, Wonderful Counselor tehꞈ k'oˆ ve le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, anˇ lawꞈ lawꞈ ve counselor chi ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ ca k'oˆ tuˬ maˇ g'a le. Ga laˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ k'oˆ lo, dawˇ sha shehˍ hpaˇ k'oˆ k'oˆ lo le, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, co co taiˍ taiˍ teꞈ ve Awˬ pa kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve, leuˉ leh gawˬ lehˬ ve Jawˇmawˇ le, gawˬ lehˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi ve htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ ve uiˍ Yeˍsuˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ mawˬ a k'o, a shu kaꞈ ka keh ve yoˬ. A shu kaꞈ a e ve yoˬ. A shu kaꞈ hkanˉ hehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ htaˇ, anˇ jaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, ka keh ve ceh tiˉ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw awˬ suhˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ ca mawˬ taˍ ve, awˬ suhˉ teˇ caˆ te leh k'oꞈ e loˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ veuꞈ deh k'ai loˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hawˉ paˍ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ k'awꞈ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa k'ai taˍ ve chaw ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ leuˆ tawˆ ve hk'aw, awˉ lawˉ peu teˇ taw henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo awˬ paˇ lo chehˇ leh ngaˇ ca chehˇ ve Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ yaˇ Peˍtruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ hpehꞈ pa taw, ngaˇ ca ve kanˉ awˬ yawˇ ve kanˉ yoˬ. Teˇ haˉ mvuhˇ hk'a htiˇ ngaˇ ca leh maˇ g'a kaꞈ, yawˇ bon yawˇ ceh ve hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi laˬ leh yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ ngaˬ leh, iˉ kaˆ hk'aw teˇ taw tzuhˆ k'ai tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, bon maˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nawˬ ve haw loꞈ k'oˍ htaꞈ iˉ kaˆ naˉ kuiˬ lo jiˆ k'ai, nawˬ ve geuꞈ htaꞈ hpehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ co-e ma ngaˇ ca laˬ ve pa taw, ngaˬ a miˍ haˉ teˇ haˉ ngaˇ ca ve teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Htaꞈ ma pa taw le, yaꞈ sheh Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve yawˇ g'a kaˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ naˍ teˇ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a. Anˇ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ laˇ ve yawˇ maˇ kaˇ jaw. K'o yawˇ ngaˇ geuꞈ ca k'awꞈ hpehˇ k'oˆ laˇ kaꞈ k'awꞈ ka keh ve, ngaˬ ngaˇ ca paˍ, ngaˬ ngaˇ ca neˇ maˇ g'a ve, nawˬ ngaˇ ca paˍ mehˆ hk'aˬ hk'e te leh hk'e k'oˆ laˇ ve, ngaˬ geuꞈ k'awꞈ hpehˇ g'a-oˬ tehꞈ a laˬ hk'e g'a k'oˆ tawˆ e naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ hpehˇ ve yaˇ htaˇ, teˇ pawˆ k'awꞈ anˇ jaˇ ve, yawˇ teˇ co-e teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a jaw ve ngaˇ g'a ve, geuꞈ aꞈ hk'aˇ biˇ ngaˇ yaw ve, yawˇ ve haw loꞈ k'oˍ kaꞈ biˇ ve maˇ daw, teˇ hkeh htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh k'awꞈ keu htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ g'a. Peˍtruˆ anˇ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ. Chi pa taw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Peˍtruˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ le, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui awˬ pon anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Anˇ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo, Siˉmonˍ Peˍtruˆ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ngaˇ hk'a biˇ g'a ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ hkui paˇ lo yawˇ boˆ sheˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ geh tawˆ k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'o, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw k'o, chi hk'e k'ai ve deˇ deˇ yoˬ. Anˇ jaˇ ve pa taw po htoˇ chi hk'e kaꞈ te g'a ve law. Htoˇ ngaˬ meh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, laꞈ haˉ ngaˬ maw pa taw tawˆ k'ai-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Taˇ kawˆ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o nawˬ lehˬ chaw ca shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ deh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ yoˬ. Chi ve Haˍleˍluˇyaˇ, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ cawˬ ve. Peˍtruˆ ngaˇ ca paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, anˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o anˇ tuˬ tiˉ hpehꞈ ve, ka keh tuˬ tiˉ hpehꞈ ve, cheˇ k'ai tuˬ tiˉ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ leh chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ k'o htaˇ leuˉ leh cheˇ k'awꞈ k'ai sheˍ. Ngaˬ ca jaw ve awˬ ngaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw ca tcuh laˇ k'oˆ ve, kuˬ ve hkawˇ htaꞈ na leh hk'a peu-eˬ baˬ leh k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui meh aˬ htoꞈ ma htaꞈ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve le. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui baˬ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ baˬ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve hk'aˇ suh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui co caˇ tuˬ loˍ ve, chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ k'ai ve. Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw nehˬ kuiˬ cawˬ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ chaw nawˉ hk'e hk'aw hk'oˆ cawˬ ve. Yawˇ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw deuˇ-ehˍ te-a ve aꞈ, Saˍkehˇ meh ve chaw teˇ g'aˇ g'a kaˇ ve. Saˍkehˇ chi awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ awˬ lawn yawˇ naˍ paw hk'aw kaˇ jaw ve, laˬ ve k'oˆ pa taw mawˬ gaˇ jaˇ ve, ca g'uiˇ nyi ve, yawˇ awˬ hkaˆ maˇ mvuh pa taw maˇ mawˬ. Yawˇ coˇ caˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te mawˬ tuˬ coˇ caˇ ve miˬ tawˆ hkaweh maˇ cawˬ. Ca nyi htaˇ hpaˇ leuˬ cehˬ teˇ cehˬ mawˬ leh hpaˇ leuˬ cehˬ hk'oˆ gaˆ taˆ-e ve yoˬ. Ngaˬ taꞈ pehˇ gu tcuhˉ yawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ taꞈ pehˇ ha caꞈ taˆ maˇ k'oˆ, yawˇ hk'e oˬ gaˆ taˆ-e mvuhˇ hpe taꞈ-e jaˆ nyi-a ve. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ taˆ leh awˬ hawˉ lo nyi peuˬ ve dawˇ mawˬ ha nyi. Hk'a dehꞈ dawˇ mawˬ hpehꞈ ve Saˍkehˇ g'euˆ leuˉ lehˬ, oˇ hawˉ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpanˍ k'ai ve teˇ yanˇ chiˇ nyi ve ceˇ. Saˍkehˇ awˬ haˆ yaꞈ la, yaꞈ puiˉ ngaˬ nawˬ geh g'a jehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ htaˇ Saˍkehˇ cheˇ k'ai ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ngaˬ shiˍ ve le yaˇ Yeˍsuˆ chi po htoˇ anˇ jaˇ. Haˆ yaꞈ la ve ceˇ, Saˍkehˇ chi haˆ yaꞈ la ve hk'aw lo aˉ hk'aw lo yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, chi ve aꞈ nyi leh venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hkui Saˍkehˇ nyi ma chi yuˬ tiꞈ maˇ g'a htaꞈ ma k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ngaˬ pehˬ piˇ-a. Peuˬ k'o, ngaˬ shu htaꞈ teˇ pun heˍ jaˇ k'o, awˇ pun ngaˬ hk'awꞈ piˇ-a tehꞈ, Saˍkehˇ k'oˆ tawˆ-a laˇ ve. Oˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi yehˬ chi awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ gaˬ la peuˬ. Yawˇ kaꞈ uiˍ Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ yoˬ. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍkehˇ-oˬ, haˆ yaꞈ la k'oˆ laˇ ve chaw Saˍkehˇ awˬ pon anˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te shiˍ ve lehˬ, po htoˇ cheˇ k'ai, ngaˬ ve awˬ meh kaꞈ shaˍ ve law. Cheˇ k'ai, haˆ g'uiˇ yaꞈ la leh aˉ hk'aw lo gaˬ ve htaˇ, yawˇ ve nyi ma pai ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ k'oˆ ve chaw, g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve chaw, shu geh cawˬ ve hk'aˬ hk'e te ngaˬ g'a tuˬ ve, awˬ hkawnˍ shaw tcuh ve hk'aˬ hk'e te ngaˬ geh g'a tuˬ ve, g'a tuˬ tiˉ dawˇ nyi ve chaw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Nyiˇ pun pun-a leh teˇ pun shu-a piˇ-a. Heˍ jaˇ ve k'o, awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve nyi ma awˬ suhˉ Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ meh htaꞈ kuˬ laˇ-aw laˇ? Kuˬ chehˇ ve yoˬ, kaˇ-aw laˇ? Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma tcuh gaˇ le? Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ gaˇ le? Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui sheˉ lai jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shu htaꞈ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ sheˉ lai chehˇ. Saˍkehˇ kaꞈ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ kaꞈ, hpu shi mawˇ jeˬ sheˉ lai jaˇ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ-a htaˇ, maˇ sheˉ lai-oˬ. Teˇ hkoˇ hk'a gaˬ yuˬ tawˆ leh pehˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ yuˬ hpfuhˆ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ kaꞈ ngaˬ hui chaw nyi ma maˇ k'awꞈ hpfuhˆ pa sheˍ ve k'o lehˬ, maˇ mawˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htawˇ, shu htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve chaw Saˍkehˇ hk'e le hpehꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 1 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mui a ve teˇ yanˇ htaˇ chaw moˍ lonˉ deuˇ tehꞈ yawˇ geh lo jiˇ laˬ. Yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tcuhˆ veu laˇ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, chi ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le? Moˉseˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ k'o, chi hk'e haˉ chaw te chehˇ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le k'oˆ na. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a caˇ nyi lawˇ nyi laˇ tehꞈ yawˇ shiˍ ve pa taw, teˇ naꞈ teˇ suhˆ kaꞈ hpehꞈ ve, oˉ k'oˍ k'awꞈ lehˬ te ve teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ. G'a hteꞈ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, haˉ k'oˆ k'oˆ ma nawˬ haˉ pui g'a baˬ tuˬ ve laˇ? Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Nawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve mehˆ laˇ, nawˬ raˍbiˆ k'oˆ ve mehˆ laˇ, nawˬ teˇ nyi le nawˬ bon maˍ chehˇ ve mehˆ laˇ? Haˉ k'oˆ k'oˆ ma, haˉ k'oˆ k'oˆ ma teˇ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le, nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui haˉ pui shiˍ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Taꞈ iˉ k'awꞈ chehˇ ve oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ lehˬ awˬ g'aˇ piˇ leh haˉ k'oˆ haˉ k'oˆ k'oˆ ve chaw maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ law. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ haˉ pui shiˍ baˬ k'oˆ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ. Chaw teˇ g'aˇ hkawˇ a maˇ kaˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ chiˇ nyi a htaˇ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a laˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, shu nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ a te laˇ laˇ k'oˆ piˇ ve. Shu ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ. Ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Choˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve yaˇ miˇ ma chi ve teˇ maˇ heˆ. Chaw moˍ lonˉ laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ teˇ g'aˇ teˇ shiˍ ka ve kaꞈ, ka keh leh a shiˍ ve yoˬ. Haˉ nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ pui baˬ k'oˆ htaˇ, a shu yawˇ law k'awꞈ dawˇ nyi a htaˇ, po htoˇ ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ baˬ maˇ haˆ ve, haˉ pui shiˍ htaꞈ peuˬ leuꞈ peuˬ leuꞈ miˬ chaˇ baˬ tehꞈ leh hk'a peu-eˬ tawˆ k'ai ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ anˇ jaˇ ve hk'e, yaˇ miˇ ma kaꞈ k'awꞈ anˇ jaˇ. Po htoˇ chi hk'e le ve chaw kaꞈ cawˬ law. Chi hk'e le ve jawˇmawˇ kaꞈ cawˬ law. Leuˉ leh yawˇ k'awꞈ anˇ jaˇ ve a, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te laˇ k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aꞈ toˇ leh te caˍ te taw ve yaˇ miˇ ma awˬ moˍ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve, chi ve maˇ yoˬ. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve anˇ jaˇ. Hk'aˬ hk'e te ponˬ ve hehˉ. Maˇ hkawˇ k'o leh puˇ leh caˆ laꞈ sheh hk'a dehꞈ mawˬ leh yuˬ g'a leh g'awˬ sheh laˇ ve a, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o baˬ pehˍ ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma cawˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'a peu-eˬ yawˇ hkanˍ pfuhˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan yawˇ hkanˍ suh taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui awˬ pon yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'e le. Yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ te caˍ te taw leh ga piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo Christmas peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve chi a shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve htaꞈ gu na-e piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve aˉ poꞈ aꞈ ca htawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˇ paˆ chi tawˆ-e ve tehꞈ jawˬ ve teˇ yanˇ, a shu le ngaˬ htawˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Saˍ laꞈ nawˬ mehˆ chaw chi ma ma nawˬ htaꞈ beuˆ heuˆ caꞈ heuˆ chehˇ ve awˬ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ htaꞈ htawˇ ve awˬ ngaˬ hui shiˍ-oˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Maˇ heˆ. Dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ dehꞈ teh leh, hk'a dehꞈ dehꞈ yonˍ leh, ngaˬ htawˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi tawˆ la ve yoˬ. Jawˇmawˇ yoˬ. Ngaˬ awˬ suhˍ jawˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ 12 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. A naˍ chi ve pa taw saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ htaꞈ maˍ piˇ peuˬ. Naˆ tsuhˇ laiˉ pawˆ gu peuˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ laiˉ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw laiˉ pawˆ g'a hkanˍ ve, na-e la ve taˇ k'oˆ sheˍ, shaˍ teˇ shaˍ jaˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ lehˬ chaw naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ htaˇ, nawˬ geh ngaˬ maˇ laˬ haˆ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ gu na-e laˇ tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ haˆ. Ngaˬ nyi ma dawˇ-i gaˇ-i ve awˬ hk'aw lo, chaw mawˬ lonˉ kaˬ lo ngaˬ beuˆ laˬ leh nawˬ ve aˉ poꞈ awˬ caꞈ meuˇ ceh g'a htawˇ kaꞈ ngaˬ na-e tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw, ngaˬ ca htawˇ la ve Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ yonˍ ve lehˬ nawˬ htaꞈ na-e la piˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve, g'aˇ naˬ hkanˍ jaˇ-oˬ ve, chaw teˇ hpaˍ kaꞈ anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve a naˬ kaꞈ maˇ k'oˆ na-e ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, chaw yaˇ gu maˇ na-e g'a ve a naˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ gu na-e g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ gu na-e g'a ve k'o, chaw yaˇ g'a gu tuˬ yoˬ. Yawˇ a loˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ gu leh maˇ na-e g'a ve k'o, yawˇ gu laˇ tuˬ ve yoˬ. Yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ k'o, na-e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, anˇ tuˬ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve law. Ngaˬ g'a teˇ g'aˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ ve 5 ka naˆ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo k'o, yawˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ teˇ maˬ loꞈ-e a k'o, Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po teˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ gaˬ k'o, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi g'uiˬ po a yuˬ hiˆ a laˇ k'o, iˉ kaˆ hk'aw awˉ lawˉ peuˇ loꞈ-e ve teˇ g'aˇ chaw, hk'aˬ hk'e teˇ naˬ k'a naꞈ na-e ve chi ve awˬ သဘာဝ natural hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ yawˇ hpehꞈ chehˇ G'uiˬsha te-a ve tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve. Shinˉ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ kaˬ lo k'ai ve htaˇ chaw teˇ g'aˇ naˬ zaꞈ ve, 38 hk'awꞈ gaˬ ve ceh dawˇ nyi le. 38 hk'awꞈ gaˬ ve k'o, yawˇ hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ chehˇ tuˬ ve le. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ na-e gaˇ leh k'oˆ ca na-e ve k'o, na-e gaˇ maˇ k'oˆ mehˍ. Ngaˬ choˬ kaˬ lo chehˇ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ iˉ kaˆ chehˇ yuˬ hiˆ, nawˉ po chehˇ yuˬ hiˆ a laˇ k'o, ngaˬ yaꞈ-e te k'o, ngaˬ chiˇ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ cawˬ k'oˆ gaˇ naˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Chiˇ keu laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, shu awˉ lawˉ loꞈ-e leh shu tiˉ na-e ve ngaˬ awˬ 38 hk'awꞈ gaˬ kaꞈ ngaˬ maˇ na-e sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ ve zuhꞈ hpui taˆ leh k'oꞈ-e loˬ ceh k'oˆ piˇ-a ve. Oˇ hpaˇ chi tu la leh zuhꞈ hpui taˆ k'ai ve k'oˆ ve, anˇ lawˬ lawꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 38 hk'awꞈ hk'a gaˬ, nawˉ Beˍteˍsaˍdaˆ k'oˆ ve g'uiˬ po htaꞈ ceh dawˇ law chehˇ ve chaw naˬ chi teˇ g'aˇ, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve a naˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a k'ai ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ leh, hkawꞈ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ bon yehˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ paw la htaˇ kaꞈ taˍ leh hkui sheh maˇ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lawˬ caˇ chehˇ ve, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hehˉ dawˇ leh chiˇ nyi-a ve, Peˍtruˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ, hpu shi maˇ cawˬ. Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tu loˬ k'oˆ piˇ-a htaˇ, pawˆ tu leh yawˇ nehˬ hk'aˇ suh g'uiˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve le. Pawˆ tu ve, juˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai ve, pawˆ k'ai ve, juˇ k'ai ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ maˇ heˆ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ meh chi awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ uiˍ ve, kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, a sho-eˬ htaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ peuˬ, yawˇ lehˬ anˇ tuˬ uiˍ ve ga laˇ shehˍ hpaˇ, anˇ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha maˇ heˆ k'o anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ k'oˆ k'ai ve chaw hkawꞈ g'aˇ teˇ maˇ heˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw maˇ jaˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, naˬ ve chaw na-e la ve, maˇ daꞈ ve chaw daꞈ la ve, maˇ cawˇ ve chaw cawˇ la ve, maˇ hteˇ ve chaw hteˇ la ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hpfuhˇ baˬ k'ai leh awˬ suhˉ teˇ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi hk'awꞈ Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ-oˬ ve yoˬ, mawˬ daꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ a htoꞈ ma pa k'ai-oˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve, Yeˍsuˆ awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu te laˇ maˇ g'a ve awˬ bon shehˆ maˬ htaꞈ awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, a htoꞈ ma le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ la ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve chaw, chaw yaˇ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ. Mvuhˇmiˬ piˇ laˇ ve dawˇ sha gaˇ sha ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, dawˇ sha gaˇ sha ve k'oˆ ve chi a shu g'a tuˬ le. Maˇ hkawˇ k'o, gaˬ naˬ maˇ ngeh ve chehˇ a k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ a ciˉ, a shu yawˇ hk'aw yawˇ chehˇ a k'o, a ciˉ faˉ maˇ g'a g'a, a ciˉ yaꞈ taw shaˉ shaˉ, a ciˉ kawˆ shaˉ shaˉ, a ciˉ maˇ ha lehˬ shaˉ shaˉ hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve ceh ceh k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e k'ai ve yoˬ. Liꞈ maˇ g'a ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ mehˆ k'o ngaˬ hui liꞈ chehˇ htaˇ, liꞈ chi g'aw laˇ mehˍ, shawˉ pawˍ k'o liꞈ na tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ a laˇ k'o lehˬ, a nyi liꞈ g'aw tcuh ve g'a laˇ k'o, yaˇ baˬ biˬ ဆရာမ g'a-oˬ, ဆရာမ-oˬ k'oˆ ve naˆ g'a-oˬ teˇ hpaˍ k'o, oˇ hk'e ve maˇ htaˇ, maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'o, chi te a maˇ heˆ, oˇ ve te a maˇ heˆ, ဆရာမ laˇ laˇ k'ai teˇ tuˬ na liꞈ maˇ chehˇ puiˉ. ဆရာမ shiˍ ve oˇ hk'e ve chaw geh laˬ ve yoˬ. Htaꞈ maˍ tuˉ g'aw a nyi k'oˆ laˇ k'o, maˇ g'a, g'a k'oˆ piˇ ve le, maˇ g'a k'o, g'a k'o g'a-oˬ g'a k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh, liꞈ g'aw tcuh laˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ g'a g'a kaꞈ g'a ve chaw awˬ geh ca chehˇ a k'o, g'a ve chaw hk'e le ve nyi ma k'awehˬ lawˬ-e ve maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o maˇ g'a ve pa taw, hkiˉ a ve, faˍ ve, kawˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ g'a-oˬ k'o, g'a-oˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ kawˆ. Laꞈ sha laˬ kaꞈ, laꞈ mehˍ laˬ kaꞈ, hk'aˬ hk'e htaˇ to na to na g'a ve yoˬ k'oˆ hk'e le naˉ. Chi pa taw venˇbaˆ maˇ ponˬ sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'o oˇ hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ, Peˍtruˆ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˬ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ ve, ngaˬ geh kaꞈ chi hk'e le ve chaw kaꞈ ca laˬ ve, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ leh, jawˇmawˇ haˆ tawˆ k'ai laˇ, ngaˬ geh teˇ ca chehˇ laˇ, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ tehꞈ g'a k'oˆ tawˆ e ve. K'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ mawˬ la ve, jawˬ la ve. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve dawˇ sha ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hpehˇ laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve g'a ve yoˬ. Maˇ dawˇ haˍ, maˇ dawˇ hkiˇ. Shawˉ pawꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shiˍ ve teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve, shawˉ pawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ yonˍ taˍ ve k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la kaꞈ hpehꞈ la piˇ k'oˆ ve, I don't know about tomorrow k'oˆ ve liꞈ hkawˇ chi k'a k'o teˇ pawˆ le nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ a taꞈ. Shawˉ pawꞈ pon ngaˬ, shawˉ pawꞈ law ngaˬ maˇ shiˍ. Htaꞈ maˇ hpehꞈ la tuˬ maˇ, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ a k'o, dawˇ sha ve, gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o, chi ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, chi teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ. Chi teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw maˇ peˍ maˇ pa-oˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, maˇ peˍ maˇ pa maˇ hpfuhˆ maˇ haˆ puiˉ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3:16 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw ve yawˬ teˇ hpaˍ a shu kaꞈ hiˉ yuˬ luˬ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Liꞈ hpu taw chi aꞈ cuˇ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaw htaiˍ hk'awꞈ ve lehˬ maˇ shonˇ k'ai puiˉ-oˬ ve, a maˆ hkanˍ chehˇ le cawˬ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu taw chi htaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve maˇ pa-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˇ yuˬ hk'aw-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ peˍ k'ai chehˇ ve, pa k'ai chehˇ ve, hpfuhˆ k'ai chehˇ ve, mehˉ k'ai chehˇ ve, luˬ k'ai chehˇ ve, maˇ shuˍ daꞈ-oˬ. Teˇ co-e htaˇ hpehꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ yaꞈ nyi co-e maˇ shuˍ, yaꞈ nyi hpehꞈ aˉ co-e teˇ co-e gaˬ k'o maˇ shuˍ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ peˍ k'ai pa k'ai chehˇ ve, pa k'ai ve ceh tiˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve, ပြောင်းလဲခြင်းသည်သာလျှင် အမှန်တရား, pa chehˇ ve ceh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ pa-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi kaꞈ maˇ pa-oˬ. Awˬ pa geh awˬ shinˉ lawˬ aˉ leh k'ai ve, taˇ pyawˬ te aˉ leh k'awꞈ la ve, keu peu te k'awꞈ la ve, yawˇ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ tehꞈ maˇ keu. Aˉ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ ceˬ paˍ hk'e ceh shawˍ laˇ tuˬ ve aꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ k'awꞈ la ve a. Awˬ yaˇ hk'a k'awehˬ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ ve awˬ lawn aꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ leh ngaˬ hui hk'aˬ ma chaꞈ chiˇ leh hk'aˬ hk'e te yaꞈ kaꞈ te yaꞈ, yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ pa g'a. Htoꞈ ma pa taw le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ yeˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ tuˬ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hk'aw leh chehˇ tuˬ, maˍ sha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ Ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ngaˬ Awˬ pa a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ tuˬ, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ lawn g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ k'o, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve, yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ co tiꞈ ha tiꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ ve k'oˆ chi ve pa taw yoˬ. Maˇ kaˇ jaw k'o hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ, maˇ shiˍ k'o hk'aˬ hk'e te yonˍ-oˬ, maˇ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e te htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ tehꞈ Roˉmaꞈ liꞈ 10 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve law. Oˇ k'o, maˇ k'ai peu leh maˇ maˍ k'o hk'aˬ hk'e te yawˇ hui g'a kaˇ-oˬ. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ k'oˆ ve chaw, awˬ caˉ deu leu te g'awˬ chehˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu g'a kaˇ tuˬ yoˬ. G'a kaˇ k'o shiˍ la tuˬ yoˬ. Shiˍ la tuˬ k'o yonˍ tuˬ yoˬ. Yonˍ k'o, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a k'o, awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi k'o k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ paw la ve k'o, nyiˇ pawˆ suh tuˬ ve, nyiˇ pawˆ paw la k'o, teˇ pawˆ teˇ suh ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ htaˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to awˬ e geh teˇ pawˆ paw la taˉ peuˬ ve hk'e le, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la k'o, ngaˬ hui co ha chi teꞈ a laˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui suh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve co ha maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ maˇ kaˇ leh maˇ yonˍ leh maˇ na yuˬ leh, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ paw a ve chaw k'oˆ leh, awˬ to kaꞈ suh k'ai tuˬ yoˬ. Co ha kaꞈ suh k'ai leh moˬ naˆ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve co ha moˬ naˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon, yawˇ yaꞈ la taˍ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve hk'a dehꞈ yonˍ leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Christmas k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ Yeˍsuˆ yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui ka keh leh ngaˬ hui cheˇ k'ai leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve nyi ma, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ deh taˍ leh Christmas pawehˇ chi awˬ hk'aw lo, yaꞈ sheh bon yehˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ha lehˬ jaˇ leh g'uiˇ tu pawˆ tu juˇ k'ai pawˆ k'ai ve hk'e le, ha lehˬ ha k'a Christmas pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te a veuˬ. Jo suh lehˬ taˇ te, ha lehˬ ha k'a te, pyawˬ pyawˬ te, ha lehˬ ha k'a ve hk'aw lo chi hk'awꞈ ve Christmas htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hpanˍ veu leh, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ a veuˬ. Anˇ tuˬ uiˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htawˇ anˇ lawˬ lawꞈ peˍ k'ai pa k'ai ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.